Y de paso me colaboran en la causa, ¿cierto? ¿Y ya recogió el carro? Ya, el carro lo llevaron ayer. ¿Por cuánto salió el SOAT? 400 y punto. Ah, pues tampoco fue costoso. Pero bueno, era Vamos, al final, ¿cuánto te salió el SOAT? Y Tatiana no va a saludar a Jay. No, mire, lo quiere harto gordo. 1.600.000 fue el impuesto. Mire cómo se volvió las patas. Jake, Tatiana, que para que lo bañen no me... Tatiana, mire. Tatiana lo quiere harto que prefirió quedarse sentada a darle un abrazo a Jake. Mírelo. Ay, pero le gustó ese dulce. Uy, pero lo babió todo. Ya un momentico que eso es con video y todo, mire. Porque si no, ahorita mi mamá me va a decir tanto que molesta con las fechas y todo, y hoy que la fecha no. Y es más, de verdad estoy en médico que ahorita me toca volar a recoger a Doña Mar. El mar que es allí en Plaza Centrales. Ya está terminando. Pero se volvió, o sea, como Pero cuando- dele un como abrazo cuando de los día del niños se perro, comen mire, aunque esos sea. dulces No, melicochudos, esa Tatiana. los La algodones. cafecita, no, el café que lo jalan y Ah, la melcocha. y que quedan todos pedachientos. Para que diga que no lo quieren, mire. Mire cómo se le salen esas babas. Dios, che, qué babia de